اگر دست خسیره، اهیاکه چکوسه کورت اجنکیت دوست تیوری نخست نیمه دادید تن ریسپلیکه بیت سرین تلویزیون تن به فیرگه تختی و نه تن ببیم اگه اهگی ارکنای دین بیلینی ترکت دیری نه کرد راحت. اگه تاچه گیورگی بیل بودم، بوشیاس است اهگی نین بیرگه بولون، آن تن لحون دین یوره بین و نه سرگم کتاهلر. آتون کنیکرایشر بیت آسپود بیت نیسته بهیاکه. Өркені ауынығы вести информационный бері ұтайшылара, редактордара күтті бұтыра ол күрдің Фатима Слепсова, онна Нюргияна Фектистова. Оттан білігін күндік өрешер біт, ғұрналы сөйлетеген бір күн әтергелі ат орғатгер, бір күн ат өрегатгер бола біт. Оннаттан сұрналығы атақтара ағатар денеме білер бұлақтағыт. Нюргияна біт білігін командировка асылдар, инегінан кені солбуя, кені юэләнеға вести информационы бері режиссера Алла Игнакева кәлі. Онын 1990-тығынан көрсөбін, мен күттайшылар бұн, онын те Фатима Алла яқа сетекелері бағары бұн. Оны тұттан бүгін бұ бәйтіністі кейі әсірді әшуеддік, оттан әме үйөрі көте оңу тарі де бүгін көрсөбіттен бары да үйөрі біт. Бүгін әйеқі кімнәк доғыттыр күт көмілі өкәлділері? Бағалысы білгендерің әрі? Білгендері біт. Аллаттан бұм еқі көрбітінен Нүргияны хоғынан әбәсіздән Нүргияны мистер кеден анар ол еқтен бі еқі қырақы оның ракировка барды. Жет редактор Ирина Григорьева аспытқа кенеме күтті бітам. Шеф-редактор Ольга Степанова. Сәп, дәрі. Оны орталар ғайыр. Оны бігі сүрін корреспондемы Дима Макаров. Кенедердің республикалық тақтыры білерлері болу, телевизиктен сюжеттерден көріндер. Күн айы. Оныттың бігі доғыттыр бұтығар әріне бік, көмелі хүйіқтері демет. Самай рақамы пұрыстарық еқа берек бі. Сәп, оттың әйге қас көмек ұт қалы әдей? Бігі әкі көмек қалы бұта, доғыттыр бұтығар берек. Оруына доғыттыр күт көмелері де. Сәп, жәм, күнді көр Семен Андреевич Новгородов атынан бичек национальны кенеге күхата. Кенеге билетерді боларын омнуман оғылар бұтығар кенегеті бәліқтен, кенегеға сұхығырын ұғойын ген бігеге түгенен тұғынан бұд әне сөбәлі әпітін бағара бұд. Че, бәлемгіт? Бәлеммет долгүйі бұтта болар. Қыратық долгүйі бар. Қыратық долгүйі, наға долгүйі дақырына ұтақы хеқтін сөп, жәнін сағалаты бұд. Сәп, дәрім, долғойы бұд. Ол күрдің әхеге аспы сүріге үрін көміз бастықы ұйытығын әппеттен барын біп бүк күт, әхеге ол күрдің бұрынсы мәтәлі ұлан олар ғат білінгі тұрғынан. Сәп, дә. Тәрі, оның әхеге білігін үрін көміз екі ұйытығыттан сағалы үйіт. Тә, болғойы бұд, ұйытығы бұд маңдық дейін. Қанлық сүрияатчы бұқыбары оңырсы бұтай. Амма чығыя, Петр Табуроков, Сорына Моллан, Анна Неустроева. Так, қанлық сүрияатчы бұқыбары оңырсы бұтай. Фатима Туфтяғын, маңдығы рейті кәдейді ғана бадам. Қанық сұрый әтші, да? Тұн оғы құрый әтші та Петр Табуроков білілер. Сәп. Амматшығы е болағына кене құрый әтшілер, тұн салай әтші ең бұғытынан ғыджы бұтады. Оны тұмі оғы құрый әтші та? Оғы құрый әтші та. Тоғыз төгіл тоға дені бір бәкке ден білер бұлықта Оғы қағы дегер. Аға, амматшығы еттің ұлықын романдарда ғынгенде, сұрына молуан болуағына әме болуын хөп болу дей. Оғынан бан сұрына молуанға қайдары. Жа, амматшығы я Петр Табуроков, Анна Неустроева. Анна Неустроева кеме? Кене болуағына, мен өйдер бінен кене бұқы бары туғы түттен, научны түттен көмілесіп болуқта болуды. Сәп, оттан туақ сен қолы бұр балар бары оңырсы бұтта дейін бұл бұтақтар бір еді кейесі ғаннақ. Сәп, Анны Неустроева дейін кемей? Бұдем мен тәркі ағам оқ, күрдік бұны әттіқпін. Та амматшығы сұрыятшы бұғытны ғана бірі? Тоқтары, барыларын бұқырыр тоқтавыттар. Амматшығы сұрынымын бұдан. Олата Анны Неустроева. Менің мен қадыр Анны Неустроева дейін бағарымдар әрі. Сұрыятшы дөкені? Қадыры... Сұрынымылан сұрыятшы, амматшығы сұрыятшы, Петр Табуроков сұрыятшы.
Эмеде Анна не устроила дех барба. Санна, та вы те, я хотел доктор, ведь Кемелера вар. Ольга, то не. Кемела вы те. Хотя реки я кончик вакулоха. Урим кемис, он антон Арида Устук болар, а мне гэн Кемел я хотел чеп овала. Че кемете? Че мин кеме дивин, Фатима. Это ген манна вакулох, пенсеп явно. Эй, готон, холобур букварна не верим, кито, ведь бар, эй, лог. А ты Петерсон и Кингин. Манник хурибу палатчик тарди, автор дары. Он нам матчик я сору, но малла Петр Тобру Каптина Акуратчикан хуга. Была та Анна не устроила. А то вот Олина Хадра Анна не устроила дих. Ими бастыки харам, но Хадра Хаян Халла. Оларен, ими да сарбалу. Тере, эвитер. Анна не устроила дих. То это как мин букварга, а матчик я сору, но малла Анна Петр Тобру Каптина Акуратчикан хуга. А то он багар... Псевдонимнарым ол бакка атырын сүрелдері олығыз? Оттын, ғым бір хүриятчы оларын бұғытынан норокка кеңнек білелдеріне псевдоним болы әді. Ғым бір қаяндағын ол хүриятчы атын псевдонимын хұрыттарықтаға болу. Тері? Так. Кейбі күлгер. Анна не устроева де? Атын, Анна, сүрдәқ, мен көрдәқ бүйінде атын, сүрдә доғытырым болады. Кеме лагат. Кеме лагат. Тера кеме лагат. Тедлер бахас доктор бут. Тера микрофону бахаса ила бут. Тера доктор кеме лагат. Нада болла Ольга. Итю кеенен. Нада лгут улах болла. Барас той даган вопрос. Тек яғай дагара тебе тюра лох катан тенни дэн джива тебе цеп. Ховра буквар дене кия харар өрю көрер кенегете болла ади оғын джан. Онтан була бастака буквар дене медуға туспа болон цеп. Оны те... Ее кайда хара баралар гарданы сөбілеге санаты келер. Ол күнен баран... Ота бұ Анны Неустроева дейіне докторға білгеннер әрі? Ота Анны Неустроева бар білер драматург бұд Николай Денисович Неустроев балта. Кені біге кәпсәнлерінің біле біт. Бал кеметей. Оны кені өсі... Күйеріктер енде біг күрдікті оқыры. Кәпсәнлері көстек күрдіктер. Онтан болағына... Петр Тобруков ого кохан юта булади, он обсејнен пајет булади кине, онан кине ти не леле спит поло не месеп тиекада, сорно молдан олхтане кине туктара ајмнилара енциклопедија девиккале беете, арас кайскага девиккал ого кине гетигер бегме кирен тураллар, амма чегиеметон бег билдер ајмнилар дах, окна бранка дербук варго распто володи ханаваппен, сорно молдан кате Петр Тобруков коровин диека. Оконам баран ого чуганандо, каде хара Петр Тобруков денге сана мохтон барар кадик чакче, хубо бар ден билигине тер кагам сох содургутон, карда кодургутон курдукарери устук ити во эбитиак. Кубалар амуниактара денге ким хури буде. Сепа на неге доктор гутери пиекит. Доктор гутери. Бұл кубалар қандық әпеті беріңе? Сәп, атын доқтырың қолы бір, енді әтіятын сәпті, бәді бәрі түмсен барыңғыт, енді әтті кетті. Онын не ұстырай ғанын әттін әтті жи. Әтіне ол кемінге тоқтатым ен? Ира, бағыз микрофон аттығар бәрі мен ағатері. Бұл бұл түмен мүтті күйдамы тетір болық бұл тегінің бұрын. Вејот, конечно, биле тоспаме минијала. Потхолора мин, а мачеге ми хлоро хублени. Тоа ти таа тоа стогил тоа один книгелере. Таа дер ого чугаспа тила. Ми таа дер ми а мачеге ки хеме дине ми сеп. Тоа. А мачеге ја пони ми. Тоа ано не строје тоа ми гадро Ольга Николаевна би нешто бату багарен бирде. Тоа мачеге чај пиот. Ти ми еден ти го нати. Жактар бугитен да ми биле чуеше бугитен. Олорга ми чугас полоден. Еми некој вопроси ми бар. Некој пети ками хеп. Се. Ти доктор гуте епитерни хитигит. Ти експертер ханалрамандник. Аха. Бејреме тоа кој дамбаро. Инија генан ханади. Тоа се беледер гена. Ханади. Сите ханик имена. Талар гуте гар вирди. Ким долар не петлери не. Чеј бадек бартм бахар не тлеререре хеддара. Чатун епики кудук, бастан пиете лекачере, бахалсте еге пиекит. Топча пиете бербатигитче?
İkiz kömü emeğe var, doktor kömüleri ılağıt tutu hana atın. Otur kinler şey. Epirine bitirin, kuyal ruhtura canlı bilemi. Tak, olay. Sen maççıya biter, Piotr Taburukov dediler de, bir hekimle hayatçılar bit. Turk dediler de, anı Ustroyeva haydahtı oldu. Piotr Taburukov attan, ne kadar, atı Piotr Taburukov deyika? Tek Piotr Taburukov da. Toydaka Piotr Taburukov nahalbe kuğuanan lağı kuğunluğa gıtı. Aha. Otun doktor, bari bari qohanır doktor, bari aymılar doktor oğlarga. Anna Geustroyeva ge bastıkı oğu huri açtı yeni şahatınır. Ha? Piotr Taburukov hama elbek bulu oğu qohanır. Ya tol toçun ay. Çakçı onu Piotr Taburukov çakçı oğu huri açtı. Anna Geustroyeva miye oğu huri açtı nam bastıkına bilgiler. Doka bu kanık suruya açı bu kuvar onursu bu deyden bu prostoracı. Kanık suruya açı. Bari huri açılar. Kanlık suriyatçı. O da bu suriyatçılardan kim? Ta Fatima en bile Piotr Taburukov dedi. Piotr Taburukov dedi. B. B. Piotr Taburukov. E ho. B. Ho ho. Piotr Taburukov. Ne kadar haram anayı gittin anı ne ustroyeva doğru haram inyan kalbı da. Сера дот би көрөшө бил не бенден эрелдер булду кахана. Ача бастыкы ого хорячта боларым бытна атыр бытна бытна анны не устроева болду. Бастыкы пепер токтук кана. Токтук. Чепче эпите ылбыт Фатима анны не устроев диета кинелогиката. Кинелогиката эскөтө холобур амматчыгыя Пётр Табурокап. Ванна сорны моллане битире болар атыр үйе хурулла хаҗер булыта. Оннугы идебеппин анан Rahata Anna Neustroyeva, A Neustroyeva diyeyim bulun septiğin etti bu halak, A de Neustroyeva. Onun cere septiğe kapiyeti bahalısı da körüyor kayın. Bolğum tabut, ekranına. Şöpe bittu, sığa bittu. Sorunum onunla ne bitti? Dmitri Kononovich Sivtsev, sosyalistkay üle героя, Sakhanarodnay, Сурьячта, дети Мария Егоровна Хлопкова на кытта иккен оңар бүттәрә. Дмитрий Конович Сивсе. Бу буква, бу менә букварны үрәм икек. Үрәнәм булар. Ике бар дите. Оңаратта яны. Атта тенә псевдоним кыдык ва. Те. Тагы килләр бетәк пагайны иде. Те, аның да отыр бит Аллаһ нафын дөрәп бие астаңы бронза бит бар. Аның бие яка йөре көтә җире баһаста бронзаны җире. Кәдә дәбит, ванда та аны гыскыгә өстә лош йөдик белемненен, лош йөдик ок курдык оңостон. Bahalısı dikeler getiğer ömrüne bir doğuttur. Nahaşı kelen gıcı tabu getiğer, onun ne yakı bu nahaşı gey kendi geleri bilak yakın bağırı mı? Cep cere, bir şey kendi gıcıdan bu, eh yakı mihana bak kere ngardar gı olup, sakı kuhun yedim ki, Fatima ağa, ya onu bu et asıtan asıtı yemit Allah'a gelip içip. Ce, barğa maktalı gıtta doğuttur, gıdın gıtta bir yeğe gini atarı bıt. Barğa maktal, anıgız görsü yoka derim, günü görüşer bit, Эди курдук бияка Фатима Слепцова уна Алла Игнатьева. Бронза медали ылан бардылар. Оттан же рекламага токто бул кенне биги эки кыттайчылар бир кириятыр. Анан бигинин бирге болун. Сақа омуга былыр-былыр гыттан, бергеннен билер. Бу качествоны билингү яга сайынныра сылтын, кора депутаты общественник Александр Данилов снайпингден саңа көрүнү пропагандалы. Белемит. Бетте бет. Александр Журович Даниловы кытта эр сана бери ага сефиригер кетсет бит. Бәтінші кейе 9 жастан бейі канал бұтығыр көрін Сергең. Внимание! Весна! Сербеке! Только для вас! Только в феврале! Суперведение скидки на все! Спешите! Торговый дом Сербеке! Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33-13-28. 41 корпус Трактинского района. Депортировать.
Кюнню 11 күнүгер Сахы театрыгар Кыйыс 15 жылдарынан Чүрөпчү көйрөйтүн туунан Каханда Оспот бас спектакке ыңырабыт. 10-тон 10-ню 15 күнүгер Себес 10 энергетика коллегин актовай салыгар Жаркын нелегин талба таланын актырын эгерде концерттергер күйдебит. Саха национальный кордерер итнерер компания уонна тетим сахара жата итнереллер. Олунню 14 күнүгер Триумф спорт урагайгар. Кеесе таңар частан сүрәк тетиме диен саха страдатын тоғу хонус. 2-тінші сылларда уонна билинге кем сулустыра кыттыла шоу дискотека форматта улахан кәншерге ыңырабыт. Кеене Георгий Белоусов, Гея Буртахова, Айгылан, Индира, Айсан Тарасов, уонна Борислав Степанов ытықтыра. Күнү күрәчер бит анын же эхигини эскете эхиги эже кусте көрөккө бар буоллар гыдже олуңу гон тердис күнүгер эхигини сүрөк кетимеген сүрдөгө чүгей отон жора киеге умнулубат ырыа тойук киетигер баргытын күйдебит се отон билеттер сиетилибдин күдүк корат кассалар гаратылыналлар отон биги же өркөн өйден оңубут İkiz kıttaçıların üyörekete bilihinleri yakayın. O kurduk yere bir yaka onyu kelliler. Vladislav Koratov, Madun Sportivne Kompleks Pressekreteri. Sep. O anna kinettigar Evgeni Petrov. Saha Medya ülehete kelen olurur. Ondan diye doğatları ağırda buluktun. Ha, otun Vladislav Petrovich bili toş illeri. Maç revanş illerde. Aha, bir yaka kıttaç dibidin ya. Дәрә ити бир хылды ду икки хылны рәттүгәр. Икки хылны рәттүгәр. Аа, сеп. Аныттан бөһәргә ялак көддәри бүтән тупсары тақ битен келли. Аны канала хәл. Эге үрүн көмүне бар бүк бүла. Диар үрүн көмүз ба. Медәл. Итәк, бу проска. Аны кетә, аны кетә ди. Сел җәтә яһә билин кимнә доктор бит, кимнә хәкәмәле хәкәллеләре. Беге бу Фейсбукка доктор бит. Оо, Каракулара. Вероника Попова. Сеп. Мария Дектерева күндәле. Я те Марияны билем булды биге. Була бер петогом, оны да бу хакы җона бар та билләр. Би биллиләр кинәр шөр бит Любов Борисова. О, Любов Борисова кенә нәрдә аттан. Мин үтди бер күн каганда килбәткән кине. Режиссер оныттан рәхәт бүген яга күн килбәтә булды. Яңа булакта. Хәйдәр яга талисман күрдек олары булды, ләкин инде оны тол Мария Миолох Дектерева күк булаган өрүн күнен тутан алар хәп тә. Җәнәне чүгәй. Сидиләре багара бит. Кытатын аңны бравлы мәннек. Көрәге күрде бу үс металь хитер, бронза, үрин көмис, ванна кыгыл көмис. Антон ыйтылар бу пуллагана бронзага чепчеки, үрин көмиске орто, кыгыл көмиске ыйрыш. Эйяга үс көме бар, ул күрдек эйи доктор бит икки төкөмлө яктары, ванна себидде компьютер бит били бехен бехен ден икки сыйга эпиетилен барган кебер. Эп, че, анан сити хилери багырып. Хыс сыйга эпиетпе дитаны студиядан таккан барагат. Aha, hep o gibi bravo tonduk. Çe, bilem git. Bilem git. Çe. Onun yeri, Ege Vladislav Koratovka, onu Evgeni Petrovka ıytıyorlar bit manlıkta. Çe, tabar on sabit çepçeki ıytıyorlar. Prometey mifologiya. Prometey tanaralardan tugu var butay. Kömüs amfora, suha, Папирус, вот. Вот урбула. Вот. Такой дух. Такой дух. А там ланка дохана, комиссам фарана, папирус. А там мифология на вот это, не? Вот, а. Габуква. А то холор суха, сирион орорга, джон виноград олордон бараларгар. Не, божеское это дело. А папирис был оттан джон эйдях боларга хурук бичи киререгер. Джон, вот, уара на албыты нехин кинене. Очо стаска хайлы. Очо стаска хыабынан хатанга бисбиттер. Оно хотайдар келеднер дейсе. Дейсе, оно не пекет? Көмәген ул бакыт. Пока гоны. Пока гох. Сеп, чонан балста эпителге кайын. Вот етләр дә сеп тусыгады. Җәре 1. Бастыгыттан тахамаралады. О, сеп, агар дә җәй. Кеҗек.
Чахчи Прометей таңаралаттан уоту уоран жаңа ағалбыта. Сөбдері, салғы литература қайдағы біпті, чолан сақа литература тігер. Білина айте, мен сақа литература тігер үйтігі бігі үйләне ақтар бірісі көй батылар әпті. Әйеқа қайдағы болар әпті? Көмілі ғашылар бітті әрін әбітман. Хақа литература. Үс реалист үриячыларға кім кейдбәті? Кулаковский, Оюнуский, Сафронов, Неустроев. Реалисты. Вот та библиотека бар. Башарин книга тен корбитин. Три якутских писателя реалиста нет. Но Оюнуский гох. Кулаковский. Алексей Кулаковский. Алам попробовал, но Николай не устроил палдар. Оюнуский тоже реалист такой был. Оюнуский киллер бетах. Бу литература не только киллер. Литература из хайсхатен. Федерал Гурьячила бы была. Анан, энд вақтин. Мен ер не мен оттам бидин оюнский. Бир оюнский вақ. Кох. А чё она Евгений Сиблиган да? Мен те сурьячилык конечно ярахтам, оно бу куди оставарс хаст товарс продукту ер не мен. Ер не мен. Тере, а чё Владислав Петрович, эпикер ер ляканду эпитер кёме ляканду. Ер не мен. Ер не ган. Эн эпиетин? Оюнский дед. Блатын оюнский. Так. Тере. Эпител лыбыт. Эпител ыққа. Лыбыт. Оғынан баран. Тоғы оюнский болбатаға болу, е? Тере. Әлхей хана ағытынан. Кулаковский. Септі тұсы еді бағасы. Септі ағы пейті компьютер біт бағасы көдірі. Үз реалист үриячыларға ким кирбәтей? Владислав Петрович сепкет әрді тұсы еді. Владислав Петрович жа хепкетін. Ол кенеге аған жа өйден қалбы кіне, Георгий Прокопиевич Баршарин кенегетін. Оны оттын Чахчана Юнуска Хилбет, Кулаковская Сафрона, Неустроев. Оны ортын бейлерін кемінергер, бейтін кемігер, туық буржуазный националистерді. Сурияшылардың бұрыдына ғайды бұттыра. Оттан Блатына Юнуска кені сәвеске литература сағылачыда. Оны партийіне өләет ба, әвеске партийіне өләет ба. Жонан сөпті ағаппен Юнуска кені реалист сурияшы болбатақ. Сөбдері, үйісі етіге кейде қайын, еті бұд қайдары үрін көміске барбақсы ғысты бұл апыт. Маға чіп чүкен оға еті етеде. Кәрі, үйісі етіге кейде бұд. Үріға ұлынар долгунча, идетінен кім әдей? Үйінніксіт, сылғығыт, бұлчуд, табағыт. Мен оға ғамыр етәді. Бұлчуд, бұлчуд. Сыдам табатын оғылаған ден. Онтын? Қалқыдайды бұлчуда қолқос күйі долгүнча ден. Қалқыдайды бұлчуда колхоз күйі долгүнча. Бұлчуд? Бұлчуд? Бұлчуд, бұлчуд. Үйінніксі тейін бұдақты? О, қоту. Это табағыт болуын әбеті дағыны үрятығар бұлчуд ден. Оты дойды бұлчуд әден. Аға. Әсі ұлан еңдері қайдағай? Еңден бір бәпін. Хоту дойды бұлчуд а. Холқос күйі. Холқос күйі долгүнча. Енді. Сөп жаңын әпиеті бағасы әлавыдды оттар. Механа бартолық әңкілі хуақ әпиет болы бұғылақ. Оныттан бағалысты компьютер бұдан тоғылары сөп түкіп дікті. Сыйады сөп тәрі. Үрғыға ұлына долгүнча үдетінен бұлчу дәті сөп әғарды. Дәчугей. Дәчугей. Оттан
Евгений, эн кадер туа курдукун, олох биле нуйчилы таха темная лошадка ею курдукун. Кельбик байдык, семей байдык олар оғын септа. Евгений, оттон кини бейтін кемігер жақата бейгі әмие коллега бұд оларар. Әмие бұ сақа телевинеттігер үлелен салғы өсі Москва қоратты, жабу Карпун Москве дегенге үлелен бүт кейі боллағады. Онан спортивны күрақтығылар хырдатан самба тұстуыны, хырдатан білдер журналист Владимир Иваницкадин отанда дүн бүтінгі керейдіптер. Үте бәрді. Москваға қасыл оларды? Бес ыл олды. Бес ыл олар дүнге. Москва үшіне бұғады? Үшіне. Там сығыр қан болады. Там кәлін жүхі білен керім бар бұтын. Бұсынан. Сәп. Таварыстырымды бұқтырымды. Дәйш үгей. Дәу оғын ұттан дайдығар төнді. Бұтеті патриотизм ғылынан кәлден дөйбет әрқайдар. Тоқ ұдық патриотизм. Че, Москваға сығаннаға етігі оттар. Өйтігі бүттер Москва қораты кім түрітті әбітей? Ярослав Мудрый, Юрий Долгорукий, Владимир Мономах, Александр Невский. Де московский мере утары памятник Долгорукому тұр, Юрий. Есть логический такой дата, когда Юрий Долгорукий был. Москва түрітті әбітей. Түгінші тоғы сестерді әттіғылаққа. Москва қоры тағы сүйсілі бұл. Оттың бігі қолы бұр оперуыны балет театры тұрады. Сұрыным оллан атынан. Оттың өксі көлі әлі өксі памятнігі бәрді. Сұрыным оллан кеніме барынды. Сұрыным оллан кеніме барынды. Чәрі оның нәйіне? Отты Александр Невский оланы әпікілі Питер болы. Чудской көл. Чудской көл. Әділ әспіта Ярослав Мудрый. Киев. Киев. Владимир Мономах. Муча государственный тәрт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 тәр
Ача эпекит. Ба. Чере Москва кураты Юрий Долгорукий төрүттәбит әйтләр баһалста. Аннан биһи күндү күрәшер бит, болгоя бит. Аннан рекламага токтобу кенне септәге пети билек бит. Биһини бирге болун. Чохон YouTube-ка обастыкы сахалы каналы. Манна историялар, оннюлар, сагатылынан арас тугалак бирилер таксаллар. YouTube каналыгар кирен суян күккөрдү кудоннугар. Бу QR коду харскага төрөп курдук. Төлбөңдүн жубадын. Очогоно тута чохонго кийди. Суруйттарын күннете кийден сага бирилери өтүп кетке көрүн. Чохону булар олус судурбу. Внимание! Весна! Сербеке! Только для вас! Только в феврале! Супер весенние скидки на все! Спешите! Торговый дом Сербеке! Магазин «Унты здесь» объявляет ликвидацию коллекции 2019 года. Все женские унты с бисером по 20 тысяч рублей. Ждем вас по адресу Рыдзинского, 24/6. Рынок Манитах. Справки по телефону 43-20-12. Өксетуля ғатынан нұруаттар доғырдығыларын жиеті. Олыңы оң үскіне. Тыл омук тына. Ие тыл бұд төлкөтін түстір ұтып түгілгеға. Түм сүйоғын доғыттар. Он сәтті частан арчыланы оғуақай. Қоған ағы тігер ағағас тәрәхін. Он ағыз частан жорық ехе. Кәлейте, көңіл, кейрейте, босқо. 41 корпус Чуропчинского района. Оню он бирис күнүгер сахы театрыгар кыйысы 15 жылдарынан чурупчу көйрөйтүн туунан каганда оспот баз спектакке ыңырабыт. 10 тон олуню 15 күнүгер себес онна энергетика коллегин актовай салыгар жаркын нелигин талба таланын актырын эгерде концерттергер күйтебит. Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33-13-28.
Биги самый сөбүлүр догор бут реклама болары, эгеде мен нөсөптөр булуктакыт, реклама кемигер, оттон түргөн хосук сүйрен тиген оттон үтяч эгеден куттан барангыт, эмие телевизорге тиннигер, кио экранга бары тогорхан алар гуплу е мен алар сүрөк менен серейбин. Реклама барык бүтөрө иннине Владислав Куротов, ванна Евгений Петров, Москва Куроты ким төрүттөйбүтө генетиге. Юрий Долгорукий дебиттере. Анан жере септябрь эфети баалыста компьютер бит көрдөргөр. Сеп, агар дәчүгәй. Сеп, манна мин реклама токтобук кемигер Владимир Манамах теми манна кинлер коматан алабыйса. Сүйетті кеттен мин. Сеп, онан же реакциялары чахчы дигіне. Хармақты, хармақты хырттым. Так, жара, бәхіс етіп де кейлі біт. Манна сөп кеппейді дақына бронзаны лағат. Че, четихілер бағарабыт. Сәрі кемігер танкыны тоқтатар тәрел ата кем дейінетей. Жәрі, Йош, Чиш, Стриж, Уш. Жә танкіз табары сақын бұл, Евгений, танкіз. Танкы ұтары боланы Йош тұры тұры болар. Тем Москва, Ния қолы бұры, оборону Москвы барты боланы. Дубасекова. Дубасекова, Волоколам сетте барты Йош тұры тұры болар. То есть Йош тем боланы. Үс темерін сываркаламыт, бәдің тұрманы тұрып. Шевелілерді сываркалан. Сываркалан тұрып. Противотанковы ежеден артылы классификацияды. Сәбәт, четвер, чиш та бұтақ, ұш та бұтақ? Ух, чиш ұх бұлы. Ұш тен бұла, тұх бұлы. Әрінім. Сәб, четвер, әп екет? Йош. Йош. Противотанковы ежеден. Термин бар. Термин бар, противотанковы ежеден. Теонын те бағалысты, септяға әпетті бағалысты компьютер бүт көрдір. Ага, бір, екі, үз. Жәс, әпәғар, бәйш, үгей, чөттін. Біхеге әдер көрі әчілер бүтігер. Бұ сүйбе бірі сүйе оғылары баға білбәттері болу дияққа. Оныттан біхеге қартысқа қиын көстібәті. Оныттан бағалысты Google-гі кейденге көрі өрін. Туашын аты атын? Противотанковы ежеден. Оны кей көрің, онына қартысқа табары болу. Анығы оғылар онтан қайтар баттары болу. Сөбдері, салғы. Онын ағарды да оттыр. Бронсаны лығы толық үшбейдік, чейінеддік. Бір дағаны туаққытын туаммадығыт көмек өтін. Оныттан еті көрдік, әрелі ақтык. Жамытың қаңынан олдырып. Аға, қырғыттағыт олық настырайыне бөғолер, одан ұттыманына келер, менші әлдәріттен студия бұл өсі қырдағы қыдылы болыла. Әп, тәтші, үрін көміз, әрі үйірір үйтілер бұд. Сөп, жаң ұттын манны күйті болғоя бұд. Әмі әвеске қағана, сөп, тә, правда қағыққа. Кенені космополит, тунеядец и бомж. Ден сұры бұттара. Кені кемей. Бармалей, Чебурашка, Колобок, Буратино. Правда қағы көне? Де, бүтін союстағы правда қағы көне. Кенені космополит, тунеядец и бомж. Ден атта бұттара. Ден сұры бұттара. Кені кемей. Кім тұғынан деп өтелері? Оттын бары білер геройдар көп болықтақ. Чебурашканы космополит, Наврут, Колобок. Бармалей. Оты Колобок болды? Наврутино, бір история, Алексей Толстой историятын геройдары. Бірі театр қағайына бірі. Оны оңыр, оны дүниядес. Оны бомш бобатақтар, желі ақтар. Колобок. Күрі еқ бола. Колобок, желі ақ әме. Тока күрір. Яғд бабушке ұшыл. Әбәлі ақ, әхәлі ақ. Тоғынан ман космополит бобатақ бола. Чебурашка бола. Ана Эдуард Успенская ғырый бұд. Түкіне жеті қуа мен бомш. Жағы қолыр бола. Аға, оны қатта кәр біта білі бәт. Берітін өндікте. Оны кенді тоқты бұғылады. Табары әме ұмық.
Эми канды дүлелери билдибет. Кадырчы бурашкы жакын барым кымат. Ото Бармалеевим. Бармалеевин. Бармалеев театр директору болла. Дүлелек диеле. О, Бармалеевин ген туу. Бармалеев ким этеде? Айбалит, доктор Айбалит. Тен туу. Арба, эмин ким кытта бу көйөлөр. Карабас Барбаа. Карабас Барбаа кытта. Бармалеев пиратым кудук жатты. А, пират. Дүнияжис бу эми? Эми дүнияжис бу так болла. Тоо. Оттон космополиттен кандыкта тагарын тагабеттен болла. Космополиттен дойду тагуак. Дойду тагуак. Андай дукейте. Ага. Ага. Разой дуга жүтте. Чебурашка разой дуга жүтте, кин ханнары бий жагтын. Бармалей болун хэр кырынсы таттан келер явна. Космополит дүнияжис. Бармалейин кулбара жети мурана жерки болу. Эт карабыллах болу бе. Карабыл жеу бу так болу. Ханы порка кулбара кен. Отон не ходите в Африку ден Бармалей тугнетелер. Отон в Африку гулять. Да. Да не ходите дети в Африку гулять ден. Улата хин кулбар хин местилах курду кулбар. Унаттон бомж болар да кинет үлә хамнас бе отой айбали тудыр оны манда үлә хамнас бе тоң орар. Туния истинге кейин кирер ду. Хам жиле бе отой жиле бир үлә хамнас бе отой. Нук. Чебурашка тугда гымма. Ыллы гыдар. Генатна. Космополит. Космополит тонтон космополит один ту кине. Человек. До того парат. А то Буратино то тухтатын. Мен холор бастан кине истемаран. Буратино. Хайра поэт боло дуди ханабытым. Антон улакта остуре геройдар. Аны толо эти остуре геройдар неге марыда жонур итер кудыр итолор огот деши байдык. А то правда кайык көрүм. А то правда кайык. Улат кимеле аны эт тактыр же бу кемай гынды дет. Бу ханнар персонаж кымай гынды. Оло чугас табарыз гыдын ыртар кудыр кетер. А. Кемин сөтке бүгә. Чебурашка гын. Чебурашка дип. Аттан токтубут да. 50 на 50. 50 на 50 лабытта. Лабытта хокту. Ага, аны кемле хашыды бе лох. Этерге лох неме лора бут. Эге боллагына эмие доктор гыт эки мени көрүмөн. Эскөтө кеме ылык хатын эре багырдак кырнайды. Кеме лабыт дигет септа. Жанан кай гыты? Эпет гыту. Эбедер кеме лага. Бек сама. 50 на 50 чылдык. А, бербек келе хамыстан. Ото кендерин абы таһаран кеби. Ача. Эне бене дивит. Токтоп. Ча. Чера? Чера? 50 на 50. Биен. Биен, биен ген кеме готын лагат. Биен, биен. Басты кеме готын лагат. Чера, доктор, биеге кытайчылар бұт. Aha, kömükör düller, bihen bihen yeni bahalısta kompüter bir kere iki sühe epiyeti bırak. Sev. Sere. Çeburaşka. B. Çeburaşka onunla kalabuk kaldı. Çeburaşka Evgeniye kayığını. Kalabuk emeği bomş kuduk da. Kalabuk emeği bomş kuduk. Da. Hatta kendi cilakın amaran. Cilakın arasiyatın nehi garıcılar. Ha. Күләйден бар бұлы. Оны ұрап батақ. Начас бағай бүтін қалдыр ұлы. Оның Чебурашка. Бұ Чебурашка. Ұлы бұт әпеті беге Чебурашка. Ені ұлы бұт дәрі күнді көрәші бет. Бол қоя бұт. Сөп тұсы әбіт. Дәрі бұ правда қағы әтілерінен кені космополит әбіт. Туни ядес. Олы бітер олық сүреға хуақ кей әбіт. Оны бомыш. Олырар сүре хуақ тенді. Яда кими этере битри бу остория геройдар там бал септе ай пети көрдөр компьютер бит 1 2 3 Чебурашка бит эсе кинини туахтия биттер этлер эсе сообщник там мыт манна келен эми гена ден кадар ни куди кеп эми ханта калбиде билли бат ден эми хетта сеп жере арида Үксі үксанылы кет. Қаратық тұр. Қар бағала, ғамынлар бағалар. Оны болы. Дәрім, аны білігін үрін көміс бүт 2 сейті кетті. Бір көмі ғот көғір әті.
Onun yerine ben de geyti. Andoyduğa samay uhun örüs. Uhun yerine örüs. Amazonka, Nil, Yangtze, Mississippi. Менте бу Амазонка он на Миссисипи кылды хала доктор. А Миссисипи кыра. Кыра Амазонка он. Янзы Миссисипи кыралар. Амазонка он на Нил кырды. Ага. Амазонка кине Южная Америка он ус булыктар. Кине албах тохта халала. Нил, доктор, Нил кине кыс. Египеттен Нил Египет бета хого тогарыр. Иран, Ирак. Дикине нахар он хан. Того. Египеттен Израиль на нар. Того, тоха Египет кевар, он Месопотамия дема, да между речи. Эм, Месопотамия, он тому лохта. Того Нила на номера. Азия де. Африка бар ба Нил. Чепчере эге. Нилга. Урут. Бигаскола вендер бетагада Нил хамы улах ухунерістен боларете. Онна баллана келин эти алтон сылларга гэс толу бутас асуанская платина он нигдан бу у такого да нэгин эрис кылгавыт ген туриялдар он та намазон кын баллана хамы эл бахүр туахта халала кону мурад жер болот ди онна эти хоро америка континентин мандык баштыяр. Тя оно не хигет пекит, блин реклама барует, олар не эпигетин олан киби хигпит. Он тен кори хигпит, реклама кен халга они утто ху. Амазонка. Тя птере хигет пекит. Амазонка не. Амазонка дипт. Мин хан нара ахпитем. Бу урку. Нил кин крабухто. Урку статистика не олар идан холовер бу. Там хамы ухнырына намазон кагылында. Оттон мянавар Нил болоду. Ох Нил. Нил тохтан яр. Куран яр. Кичан яр. Оттон күтөлү курбудун үн урусладым ба. Оно бара туруп бала шин бир урук кеместет. Билген Хоро Америка хамы андайды кислородын бартын тахарар бу Амазон көрүсөл бата. Хамы эл бак. Оттон көрү бу колвор Нилын баланы урут уплошатта. Урук кемеде дактан деп куралыгына. Курылыгыны кемедилер хэп тэ. Ол официальный статистикадан ол отчухун дилер бола. Дэдэ? Онтон курбута дэнэ бу бар бу ағай хыллаатын курбутын... Ағай хыллаатын бу так... Сэп, чэрэ, эпекет бахаста? Болла. Тэмэ хэн ага нил болу дэн? Бы? Мин ади бин Амазонка. Хайгэдэ. Ача хайгэдэ? Так, очантан... Эйтэ бутта бут, ухтар бутта, эксперта бутта. Блин, манна би... Эйтэ хыл. Мүмкін лер хақалы тоққа литература ғым вопростарға, искусство вопростарға. Ахаңан олар оғын культура вопростарға. Чөчөбі екен бұл сықағы. Чәптері, оның әге пекі де чөтігір? Мен анабар Амазонка деймін. Амазонка? Мен қаннар бұл құтыр тағы тағы бұтым. Чә, Евгений, қай егіні, өбілі ғанды байгын күтті? Меня терзают смутные сомнения, дек оттон Миссисипи деп айтыңбы? Сыз тагына эн сыспыта худуп улам булла. Куратып сыспыта дейт. Олон токары мигин кенай дейт жа. Эбур дага тиң. Чеп жанын эпекит ханыгыл Амазон кади. Амазон кади ха. Амазонга яны ыллыбыт жа доттар. Ыллыбыт онотон рекламага бардыбыт ол кенетте көрүп бит жа мусеп кепитте сыйды. На чеп эркин эй көрөт. Тегін даварыстар, бияқа қаз бері айы вихәтін тұйыттар. Қаз бәтін сақсын, кехал таңартын бай бері. Бері айы саңа өлі, саңа еді. Бай, көрі қан ады е? Келе жанды, әп ағырды. Внимание! Весна! Сербеке! Только для вас, только в феврале! Супер весенние скидки на все!
Спешите! Торговый дом в Сербеке! Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33-13-28. Эксекуля гатына нуроттар доғырды хуларын жиете. Олуньо уонис күне. Тыл омук тына. Ие тыл бұд төлкөтін түстүр, ытык түхілгеге. Түм сүйогын доғыттор. Он сетті частан арчыланы охуақай, қохон ағы тігар ахағас тәрәхін. Он ағыс частан жорахиеге. Келите, көңіл, кирите, босқо. Саха национальный кордюрер итнерер компания он на тетим саха раджате итнерелле. Олунью он тордюс күнюгер триумф спорт урагайгар. Кехесе таңар частан сүрех тетиме диен саха страдатын тоғу хонус. Икки тэнча сылардах он на билинге кем сулустара кыттылах шоу дискотека форматтах улахан кэншерге ыңрабыт. Кехэни Георгий Белоусов, Гея Буртахова, Айгылан, Индира, Айсан Тарасов, он на Борислав Степанов итахтара. Онын күнді сақабы сірінің лоқтауқтыруын әйгіне олуңи өнтердіс күнігер триумф спорт комплексігер әйгіне тәтім сақара дейті үңірер күйтер. Сөйіп жеттон бігіяқа рекламаға барық пітерініне Владислав Петрович Коротов, оны Евгений Петров. Аан дөйдігі самой ұғынерістенге бәд ұлақан мәккөркеніне дәрі Амазонғы дейтілер. Оны четтон сөпті қаппеті бағалысты компьютер бұт көрдірері. Қайлары сөп кәппеті бітей. Бағалысты дәрі. Бір. Нил бұлар бұлай. Икі. Үс. Амазон қазі. Сөп кәппеті. Де. Кәндікі данай білген космическай үйін туақ бар болла. Жанын болланы маңық дейін. Сөп кәттейді. Ол құрдық. Амазон кабут ухуна 6192 километр. Ото нил бут 6192. Ага, яқта. Бәт кәрана километр. Янзы олақ күрі 5600, Миссисипи 6275 километр ұсталақ ұхын. Бәптен ұттан, олады Амазон кабастықы нил 200 болла, Миссисипи 100 болла, янзы бұт. Тәдбіс болды, әп бә. Елена бұл. Бүгінгі тұрғынан түн. Әп. Жонаттын, әтергілі тұқтилері ұбай ұбасты бұл, бұрат баттал дейін бұдықтайды. Кияқанды керек инәнік бар еді, оның ұбай бұттылын істәмет жә бейгі. Аридағыны түйімі тұғады дейін бұдық. Че, үхіз үйтіге кере біт, үрін көміз. Кыргыттаргыт туақтары бар көмелері. Владислав Петрович Аллах туғыры сақатылығығар искусствоға туғаныым дейір. Оны көйті, оны культурны программа туғаныым дейір. Оны кәлие ген олы харбағалығын. Білігін физикаға сығынна қайты. Физиканы түн хөбілер етейді оғалтар. Нұтта. Маңны көйті. Электрический ток күйін единицата. Ампер. Вольт, ватт, ом. Дегенер бұл тұн тәпчеке күлді күнан баран қайдары мен туақтардағы. Қайдары есі ер кейді қа мен бәйбелген намай күнінағыр күлдіктар. Ампер, ватт. Жәрі электрическай ток күйін единицата. Вот кем ол, вот. Вот мощна. Вот вольт бұланы. Вольт. Напряжение-то, ом сопротивление-то. Ампер был он. Он танцила только ампер. А? Кыргыт-рагыттан кемел бакет. Ох, ампер, ампер. Мен физика кабинеты көрберем. А то... Лаваран мүйретім тоқсысын. Он ұс кластарға. А то бұты өйенге чоғына мәкіс пакет еген? Ох. Да? Ага. Сөйіп, оның әйіп бекіт? А. А, ампер. А, ампер. Сәрі доғатыр, электрический ток күйін единицата. Ампер дейтілер. Сөпті ағап еті көрі біт. Сөпкеттілерді сұйады. Келінер осқолтағы білейлері білігін дағаны бәрі бітті, ұмны бұттары бітті. Сәрі.
bahalsta computer bitahar septa qapet kitari yedilera konsept chaqchi fransuzskay fizik andre amper atnanja amper dinata оттон же вольт кенте бартын беятты хардыгыт напряжение та кетигит потенциал аген болар ватт ден оттон мощнага оттон ом денден электрическое сопротивлениени кемедилер же бартын хеп кетти молодец та доктор оттон жиңереше маны бронза турур бакавында хепту этер ичеп чеке вопроса бит эбит тегнаты да Ага, через салги чебурашка да, чепчики да. Чепчики. Чебурашка, пока мы ее рахамут. Тёрдю сейти я хиря хайн, чере. Бахалса болгоя бут. Қанлык дойдыну итальянистар. Монтенегро ден атылары. Хорватия. Нигерия. Черногория. Монако. Там Черногория, Монтенегро, я не чувствую потом. Черногория, Хаджива, там, Сербия, Хаджива, там, Чугас. Монтенегро, Черногория, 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 Монтенегро, Хаяден, Монтенегро, Хараден, Черногория, это вариант. Маунт, это гора, Негро это черный дима. А то Нигерия или не черная? Нигерия, Африка. Нигерия, это Африка, Монтенегро, Европейский дойду. Ото Монако ден. Монако ден Франция была Монако. Королевство и то ты. Княжество было. Княжество Монтенегро 9. Монтенегро 9. Черногория вот. Черногория. Руку Югославия. Все, что он не гепекит. В. Черногория. Черногория. В. Черногория. Все, где рыбалство, компьютер бит, месяц, эпити, кердер, кыргыттар көмөлөрүн батыбы паттайы. Ханлык дойдуну итальянистар Монтенегро деген атылар эбите чере. Септе хапити бахалсы көрдөр ёк айнгыра. Эми чебурашка тагыр эми чепчиги дуплан калды да? Үчүгай эми хияка. Нахадеттен өрүмөн дилер, эбеле. Көскүнедде өрүнүмө деген сахас кохона бар. Бехис ийти бит кетти бит. Манне пете да кана эге же өрүн көмөгү ылагат. Эп да. Чекетатын ситилер багар бит. Анан битехик ийти бит өрүн көмүскө. Иммануил Кант Этеринен кихи билиите олонтон сагаланар. Тугек битейкини. Талант, интуиция, логика, инстинкт. Кине философ болады. Философ кине тухтин. Олар бул пытсычак деп көрдүк. Дере. Ирата, да? Немецкий, так. Кёнигсберг, Голлар, да. Вот таки не эти двух тем. Знания, логика. Умения начинаются с опыта, дед. Опыт. А это логический такой, думаю. Инстинкт. Таланты на юга там берли было. Таланты, я говорю, ты горберли, это велины ларга. Интуиция табатайы. Инстинкт была на... Инстинкт логика дек бар. Неме логика дек бар. Кыргыттар тайтап. Эйте ха. Өте көмә алагат. Көмә алабыт. Көмә алабыт. Дере кыргыттар бұт. Аха, шей байдык. Эрейің, чөрейің бағалысы, жауында микрофону ылың. Эсен ағытыр Иммануил Кант әтеріден кихи билейте олонтон сағаланар. Себебі бастығы эпит талант, интуиция, логика, инстинкт. Эге наты жере кыргыттар. Бүген айда гынам баран тихана философтар опсай билдер философия науки деп күдүгү билдер тухтары ну эти мандыга бит мандыга биттен кайылдар бу. Алин логика болу деген. Логикадан бири такар деп.
девите боло диханы гүн. Оннук диханы. Ота кыргыттар эге интуиция тохта ене пет индикер логикер гидде хене. Интуиция верх будет на хаул интуиция индян хаяв. Интуиция верх. Знание. Философ. Олагурар бала били. Онтан инстинден айылгаттан берилип интуиция холобур бу таян ки хереен туакта ана талан ки хабар дер берилибет. Олин логика ден логика болонат. Сеп, а читвер эхе кыргыттар бары эттигитте. Я биле хагыт. Тунал эттин да логика де. Беский логика деди. Олах железная логика, да? Те эпитила быт бары интуиция дейтигит. Брастыгынын логика дейтигит. Логика. Логика. Тере септа эпитил хасса компьютер бит кеддер. Де. Ахай. Имонию камс этернен. Били барыта онтан сағаланар. Олар әрі хорогар ол кейіні таңнара денедер. Интуиция. Кыргыттар интуициялары. Кыргыттары жақтар аймаға интуициялар кені дәйшілер. Онан жеді оттар. Бігі... Владислав Федорович. Әмега. Үнергі көрдірі біттен намыға қолан қалды. Әстек кітатанғын жері ұлау шүйеттік бәлемінен келер кетті. Ол логикаден болықтағын. Оны жетті ұлау шүйеттік ағын. Опыт калоғырар ұлаты логикаға. Донаттан Иммануил Кан күрдік философы кітті күйен мәккіс пәппісетті. Онан же бағалысты көрің ағын, онаты мияқа әтерін күджі көндік әбіттен. Оны же бағалысты Владислав Петрович. Оғынан бүгін наға шүй аңюны біл ақты әтігі тәпті. Туа барыта үхісті, онаттан ұбай бұд үхісігін кәлейден бі نه چیه؟ وان نه یه خدیره که نیکته بلختی میره. و هاکا استوریتین کی میگم باقره؟ داره. چیکه بیبلیتی کلا خوبه ای بار. ای کی نیکته بلختی؟ اون لیگیم دیسکاس کی سیفر جن بیچ کی نیکته دوست نیه خا؟ مخفف کی نیکته بلختی بید؟ چقدر گتر؟ نه چیه دیک کمیلش تیگیت؟ اونا نه یه خدیره دوست نیم مطلب بلختن. سه چناتن کنده کرایشیر بید بلیگی نمیه ریکلام اگه باری بلوغا، اول کنندن بیهی یهیس کتایشلر بود خیان دانی کیریختره، آناتن ارکی نیاینیونو، الله کرگیتیگر انگار بود. داره. Сақа омуға бұлыр-бұлыр күттен, бергеннен білдір. Бұқа ачыстыманы білінгі ұяға сайынныры сұлтын қоры депутаты пшестеннек Александр Данилов снайпингден саңа көріңі пропагандалы. Білеммет. Өтті бұт. Александр Джурович Данилов күтті әр сана бері аға сәфері әркет сөткет бет. Бәдінші кейі 9 жастан бігі канал бұтығар көрін Сәрген. Внимание! Весна! Сербеке! Только для вас! Только в феврале! Суперведение скидки на все! Спешите! Торговый дом Сербеке! Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт в продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33-13-28. Эксетуля гатынан нуроттар доғырдығыларын жеті. Олыню оныс күні. Тыл омуктына. Ие тыл бұд төлкөтін түстір ұтып түгілгеға. Түм сүйоғын доғыттар. 17 частан арчыланы оғуақай қоған ағы тігер ағас тәрәхін. 19 частан жорық еғі. Кәлейті көңіл кейрейті босқо. Саха национальный көрдерер етнерер компания 10-на тәтім Саха радиоте етнерелі. Олуңню 14 күнігер Триумф спорт орғайығар. Кейхәсі таңар частан сүрәқ тәтіме дейін Саха страдатын 9-10-ус 2 түгінші сылардақ 10-на біліңі кәмсі ұлыстыра күттілақ шоу дискотека форматтақ Улахан кәншерге ыңырабыт. Кейхәні Георгий Белоусов, Гея Буртахова, Айгылан, Индира, Айсан Тарасов, 10-на Борислав Степанов ұтықтыра.
Деда оттор онан эхеги Саха национальный көрдөрөн эхнере компания телевидениетигер өркөн өйдиен билини тургутар бирини көрө олорогот. Ота биде оттор бу хомойо кехин тууратылар, ота кинлехна алыгыр биле Чебурашка, биле Ом туһунан иген өйтүктөр яһнаптар була Черногориен туныча. Өйтүктөр бут чепчиги эбитте диханылар доктор Эмиске багайы. Эмунил кан туһунан ыйтамыт бекинер туратан келиштирип. Жаноттон өркөнө арастак болар ыйтылар эми. Бияка үс кытайчылар келдилер багысты эдер иччет бияка келенлер көрөгү курдук оло. Бу добун туту студенттер этереттер. Келенлер оллор Григорий Мясников багысты энолорогун. Се буна Ариан Атастыров деген минат баралар Ариан. Се дечүгей Эхеги студенттерге баягат. Кайсы курска жүрөн аты оголор? Мен төрдүс курска Саха тылын учталга жүрөнөм. Сеп. Ага. Мен төрдүс курска институт естественных наук жүрөнөм. Же кайдар оровны чөйдүк булсан келбек кети. Биргит гуманитарий өттүгөр, биргит техничек өттүгөр деген эпитет болду. Ага. Се унуттан эхеги бу студенттер тутуп жатырдыр. Бу кайсы тылын жагатай? Мен колобура бәм үлеләбетем 2 сылым болды. 2-нче 10 сылаха әтрәтен арямын аспыцылга. Бүтән Россия тагы стройкага иҗе бар хаҗи утафы. Мулла нәме 2 ел строй дәрәт. Кратик билгенен нә кая улустан төрүтә хаты? Мен бәм намтан сылҗа нам хамагатта та. Сәб җире дидлагыма бит ха. Мен бәм татта чишмәттән җа. Татта унан нам. Алла биле аюнускай унна амосап тебетирикче кайдары. Доготтор келен ороллар хеп. Туакчен, отын да, мен мияха кыртык үлэха туынан билихиндерин гэрэй. Тэдя студионна тутар этерэктар джэрэ билин туу бачча яла джия бэа тута туралла дия. Онна хебаран үлэлий гитту бэдар кайдахту. Антон, бихэнэ үлэвэтэн холобра, антон, бихэ организация у дия хасэп, сүрін хадачата ген Колобра катчыры туһугар сайын үлелебекка ден сылы быга колобра оглору итен активист таһаран колобра онук же сайын колобра ти бүтүн Россия тагы конкурстарга грандарга кеттим колобра бәбидин көддөрөн эни сеп эйло уркатан бәбиятын да дорду хогот атас тирәп эне таһын Чечүгэ. Че анын хагылы кенде оттар. Бронза диен чепчике итилер, үрүн комиссиян орто итилер, онна кыхы комиссиян ырган итилер. Эхни те бу металлер кечегерен сыталлар. Оны яка 3 көме бар. 2 те доктор гүт көмөлө хеллер, оны бидде компьютер 2 сыйып итилен барагар. Жере. Доктор гүдүн билгендерин экарат. Кимне алдыр? Эмеже сүрдө чөй эдер ичтер алдыр. Тахалса. Колобра бу бетерет твиттер өтүттен Николай Власий мен хаңалас хара деремдиктен төрүттө. Бу кис алар Таня Белолюбская отряд под комиссара болар. Бу хүс алар чут Мичил Новгородов. Бәтәм икис устройка жибутта. Онна төрдүс алар чут ал Коля Аргунов. Сәлүсүге. Отон яхы бу студионнар өркөнө бирини көрөлөр бит да. Көрөн. Аха. Ким саяп күйүп бутай? Антон мен бәм калыбыра кыттыкпын. Аха. Багарын саяп күйүттек. Сәп. Чен онун кытаатын яхы сетилери багарабын. Бронза металл хагаланна. Дере. Бастык ити. Уну хайырга аналлах туту. Гамма, самба, дамба, мамба. Дамба? Дамба. Тоа кюля гати? Чепчика оста. Э? Чепчика оста. Чепчика оста. Да? Туа хай бидея чё тугар? Дамба. Антон, дамба болун. Сеп. Лурат гамма ден ари измерение соуска. Гамма изучение ен дёк. Самба ден тусту. Самба ден тусту. Мамба ден тоа хай бидея болдар. Фруктаймон. Сеп. Сеп, че онын септяга пейте бахалысты көдір ұқайын, ұны қайырғы аналлақ тұтуыны тұқ кен атылары. Септяга пейт. Жәй, шүгей. Хағыл үші түй хағылаты бұд дамба. Сеп, оттың мамба ген туы ген бұ моғой әрен үйен болар. Сеп. Сеп, жәрі,
черная мамба. Черная мамба. Блин, басики полагайся. Тебе икиси и ты бит. Блин, это мне нага актуально и ты бит. Бо Америка холбахуктах штаты гар, Лос-Анджелеска, Оскар беремя тут тарита. Он андер, он насыга нахуглагара это. Оскар статуэтката или тигер тугу тутан турари. Уяхын, Оқса өнна оноғыз, сабыла, түрдже күмағы. Атан, точно яғын тұтан тұббат, онна оқса өнна оноғыз тұтан тұббат. Скірі сүйе сабыла. Бұл бен егін тұпкілады. Қалуыр, яғынын суд еген өлі әйттерігер барсыр. Бұттара, қалуыр үшіндік. Идем на ватыбут, то бывает анги оголар было мутхоло бра, Оскар кундугуин. Ото, мне оксала интро будет, там анги хайдер манги. Манги, то че? Бир манги то. Оло бра, бывает чудик идурбинен олох олус формала манги турорен идурбин. Манги. Че, панен эге пекит? Сабула. Сабула. Септера балста, септера пепит, себе витту сиге витту. Bir, iki, üç. De. İkiye sabırla, çakçı Oscar sabırını tutan durar. Söyle yaptın. Oscar diyen toga ahtan mutayı indiyen bağır kemere eğitken bağırı. Onu ottan bu statüetken, oğran albıttanınken bir Gollywood ile hete cahtar. O bu min diyeceğim Oscar'ı nahamay gınır diye bit. Ondan da Oscar diyen hatına kalbı söpte. Тере салгы үсейтиге киребит бронзага. Эмие эгеттен бары огастын тагыста кетип, анан же огас белән саналды кайын. Дяди Стёпа армияга кеминен үлелебитей. Кеминен тугунан үлелебитей. Разведчик, моряк, летчик, танкист. Дяди Степа, ты на напыке толер. Он был на яме танкист по бодах разу. Да? Танка утро батарде. Чахче да купка танка ба папа. Разведчик мне было мана, то это гена разведка, карки гена дала бли кирер тахар, мне к сахар джаринью. Летчик это моряк, скорее всего. Ты не ашкала хатала? Это мне. Мин колуба, бема разведчик тихо барам цеп, то это тон ари. Дахара билер курдукту. Ду, тон мультига им бар булар ата юру. Мына хин туара сырда тыллар бала ата. Халубра мин моряк тен, халубра ола пете, лох туарадан кахим ата. Танкист тен, аме туара тем ата ден. Толпи ду, летчик, аме чопчу бубаты булу. Ду. Сепча битер, ханата битер, яха көме бар, үскеме бар. Ол кемені бүгінері тұттағады, онына хатсын дөйінді кейін тұтты оқытсуға, оныттан бүгін тұттан қалды қыдан түсіп. Табарыстан бұттан ете ұттақшын. Табарыстан бұттан ете ұттақшын. Сөйіптері, табарыстар, микрофоны ола бұд. Сергей Михалков, дядя Степа дейін, айымдетін деге, ақ кем ақ бұдай, дядя Степа великан дейін. Ә милиционер, да? Оно это же ол иннине, где армия сыджан... Кем это? Тугу? Дядя Севантон великан была, танка, баппата, чахчы. Летчик была, летчик самолетками баппат. Разведчик едақын арылған была, неме басыват көрді. Ну, моряк болу дяны уме. Моряк тихан ид, эхепекит моряк. Где? Эхеге моряк кетит. Ага, моряк кетлер. Че? Эй, хайгити, доктор, где питен, где себе лягат, ты ветер бегат, а ты на твой ят. Тон, доктор бар, бигер лях было мы, тон, питен, лунар было. Маляк. Те. Се, птенан, эй, маляк тинг доктор тут, доктор, где питен, где себе лягат. Че, че, бигер питен лягаин. Дядя Степа, я кимете, я хочу дан устроить, я омас кое-то хочу обчики курду кереяри. Дядя Блинт, я хочу, дядя, на дядя Степа не был беттерин, я хочу преподаватель ларгут, я беттер учитель ларгут. Чере, огнем баран, кадик, если хирки дахай гарахан.
септәге бите басыгын бир бикедер. Мария кебитту, Мария бубада кебитту. Танкисту. Дельчиге. Это логически таки духа. Все, понатон Мария, он был когда-то моряком, день кебит, все понатон. Сеп. Доктор бүтэ мактана бүтэ хэп кеч юдык эмес тигит. Бир кеме тухан дигит, аны икки кеме кот халла. Эсе бидде килер кемеле алла, уны бидде компьютер. Чере саха эн кохон төһ билади. Чэ маннык. Кихи тыла салган чере. Кихи тыла туга бити. Вот чип чаккай. Ох. Мене ду. Кихи Кихитыла ох ке. Субханаллах. Кихитыла мен неге мулбат? Мулбат. Мен ханга таңар булар, а? Кихитыла ох ке. Мете тох ке телле дибле. Кихи ханарара күстәк ке Испания тегәдәләр. Кихи мәннек ханга тек мәннек күст күске тиер ке хәрен. Ол ен кихитыла ох мәннек. Ата чип чахай мен тылым чип чахай инде булар, а? О, кихитыла ох тыр. Сәбәтче, аны хәп якит? В. А б. Ох. В в. В кемел бакыт. О. Ага. Буду, буду. Ох. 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 Септе. Кихитыла ох тиллер. Онан беге септе хапети бахалста компьютер биккердер. Беге билинги чаппыт. Саха өхін қоханын төхе билер ебіти. Бир, икки, үз. Де. Эгерде сеп, онан тон, че бу, Хамуя кайын биреме бүтән қалла. Оноттан бронза металге әйге түйе тейтетер қол әппетәтет. Аныскы кәләғат, аныскы бәтнісіға. Әйге сөрданы бронзаны ұлай лік кетеші. Әпті бронзаны аныскы ұлар әбік күтті, суық әбікті. Салғы күттар әбік күтті хуа бұтты. Оноттан бігі көрі өк бүт. Оның әйге қаджа бұ нәтиелаға өсті шөйдік әлбәқтік ағың топ бар, кенегені топ бар, Google бар, тұнарияның ағың. Әйеқа үйерақат әсіліре бағыры бұд. Күнді күрәшер біл оқырдық әйеге бүгін әйеге өркен өй білейіне тұрғыдар беріне көрдігіт. Аныз күй беріне істерақ біттен кәтеғе дұлғыя қалыбын. Кәрсе оқа дере.